Pathian nih a kan dawt i hi vialte minung amah thangṭhat kho dingah lam a kan hruai caah amah sinah lawmhnak bia chim rih ko hna u sih. Tuchung hrawng cu ICBC Khrihfabu ah ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak in kan um. Laitlang lei thawngpang, Kawlram lei thawngpang kan theih ah kan lungre a thei, kan van a sang, kan phorh a rit i an phorh a rit cio. Cu si caah kanmah minung sinak cun kan i sang kho hrimhrim hna lo. Tuzan caan zongah kan phorh hna kan phorh ritmi le an phorh ritmi hi Pathian hmaika ah chuahpi cio hna u sih. Cun kan sining vialte in Pathian sin tu ah khan zaangfah hal ko hna u sih law thlacam ṭi rih ko hna u sih. Tulio caan zongah kan i Khrihfabu chungah ngaihchiatnak kan ton, kan ṭah ai hram cuahmah liomi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih lam a kan hruai i atu tuzan lei i a rak chuakmi hna Pathian thangṭhat ding i a ra khomi hna nih Pathian sin tu ah thlaza kan cam rih hna lai. Pathian sin tu ah thazaang thar la rih hna usih tiah kan vun sawm hna i tuzan lei caan i Bible ca rel ka duhmi hi Sunday school ka rak kai lio ah kum riat hrawng ka si i mah ah hin zoh lo Bible ka rak relmi te a si i tuzan caan ah hin hun rel ṭhan ka duh. Cucu Matthai a ngan panga a hme 33 in 16 kha si. Cite le ceunak. Nannih cu vawlei cite nan si. Sihmanhsehlaw cite cu a alnak kha a lo ahcun zeitindah alter khawh a si ṭhan ti lai? Santlaihnak kha a ngeih ti lo caah hlonh awk le lamh awk men a si ko cang. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cung i a tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kheng an khuh bal lo. Meivannak tu ah khan an chiah i innchung i a ummi vialte kha a ceu dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah a ceu awk a si. Cutin thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Nihin ah Pathian nih cite le ceunak bantuk nan si a kan ti. Cucu kannih fale vialte zong nih kan ṭhatnak kan tuahmi ruangah kan Pathian an thangṭhat bantukin hika hmun i Pathian kan thangṭhatnak ṭhatnak kan tuahmi zong nih hin hmasa bik ah Pathian tu thangṭhat ṭi ko hna u sih timi kha vun sawm kan duh hna. Kan zapi tein thla kan cam hna lai. Dawtnak vengeihnak he khatmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, tuzan lei caan zongah na fale hna na biakinn thiang ah rak rat in na hmaika kun in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawh caah kan i lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat. Maw Bawipa, tuzan lei i rami na fale hna zong hi mi tlamtlingmi pakhat hmanh kan um lo. Bawipa, thilrit phorhmi le Bawipa lungrethei vansan in le kan um hna. Bawipa, kan sining tein na hmaika kan ra ko. Nifatin zarhkhat chung kan kan hmuh tawnmi chung zongah Bawipa thluachuahnak na kan pekmi chung zong in thluachuah a rel thiammi zong nih Bawipa lunglawmhnak he nangmah thangṭhatnak zongah kan ra ko. Maw Bawipa le kan Pathian, hi tuzan lei i kan in thangṭhatnak zongah hin nangmah nih kan umpi ṭhan ko. Maw Bawipa, nangmah he aa naih chinmi kan si i nangmah an ṭihzahmi Bawipa kan si i hi nihin ni caan tuzan lei caan i na thawngṭha kan neihnak ding siseh, thla kan camnak ah siseh, hlathiang kan saknak ah siseh, caan kan hmanmi vialte nih hin kan nunnak ah kan herhbaumi, kan chanbaumi thlarau ṭhawnnak thazaang thar a pe khotu si khawhnak hnga ding caah na thiang thlarau in pakhat cio kan nunnak ah kan umpi law lam kan hruai hram ko. Kan caan hmannak, kan in thangṭhatnak vialte hi na lianngan na sunparnak caah siseh law kannih vialte hna ca zongah kan thazaang ṭhawnnak le nangmah nih na duhning tein a nung khomi kan si khawhnak ding caah Bawipa aa pe khomi Bawipa nuncan ziaza thar in a cawng khomi Bawipa kan si khawhnak hnga ding caah kan thinlung chungah rianṭuan hram ko. Kan nunnak kan caan nangmah na duh ning bangin na kan hruai khawhnak hnga ding caah na kut chungah apu in Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Tuzaan lei kan caan hmannak hi ka hin ka vun chim ṭhan ta lai i Solo ah Robert Thawng Ṭha Mang si lai, hlaremh ah Pu Tluang Nawl le hawi an si lai. Cun zapi ca thlacamtu Pastor Biak Ṭha Hnem, cun kan thawngṭha chimtu Pu Mual Hau ti si lai i hihi kan caan hmannak cu PowerPoint nih a kan hruai ning tein kan kal lai. Caan hman khawh kan i zuam hna lai. Caan ṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah hika hmun ah pumpak in rak chuak khomi si hna seh. Online in kan zohtu, live in kan zohtu nan zapi cungah Bawipa daihnak hnangamnak nan cungah tlung cio ko seh. Kan zapi tein kan dir hna lai i Jesuh dawtnak timi in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Vawlei hi harsa ṭahnak lawngah kan ruah ahcun hmailei kan nunnak caah lungdong in kan um hnga. Harnak khat lei ral ah Jesuh dawtnak thawngin. Salm 23. Amen. Pakhat maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min tiang cun thangṭhat u. A pasa nan program ka lut chung tannak le dawtnak cu zumhnak he Bawipa Jesuh Khrih i Pa le Pathian nih pe ko hna seh. Phuntukbia ngan 21 a hme 31. Raltuknak ni caah rangtum cu timh a si, sihmanhsehlaw teinak cu Bawipa sinin a rami a si. Pathian nih nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu tuchom. Minṭhat maw chawva tampi ta na thim lai ti na si ahcun minṭhat kha va thim deuh. Sam 31 Pathian tiah Bawipa cu tikha bantukin a ka vantu si keimah vialte kha ka bet i Mah a ka bawter ti bangah a ka hruai thaizing kha a ka bek i ka ka bantukin hamin lam a ka hruai. Salm a ngan 23 a hme 1 in 6. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka pawlter. Dinhmu ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rual kha khan bantukin a hmaanmi lam a ka hruai. A tuk bikmi muihnak chungin kal hman ning law, Bawipa zeihmanh ka thi lai lo, zeicahtiah na ka zeicahtiah nangmah nih na ka umpi, na ka na ka umpi na thiangthunh le na thampum nih ka hna an ka namter, ka ral hna hmai ka ar le kan dang ka lu aa ṭhi na ka tuah i ka hrai cu a lem in a lem. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nunchung vialte an ka umpi lai i na inn cu zungzal in kan a si. Psalm chapter 51, verse 11 to 12. Do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation and grant me a willing spirit to sustain me. Johan ngan 3 a hme 16. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa neihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Kaa lawm. Sam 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 anam paruk he han pana. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na thawnak dihlak in na dawt lai. Phungphuk bia a ngan 12 a hme 28. Meeting no dinnak cu nunnak lei kalnak lam a si. Hruhnak cu thihnak lei kalnak lam a si. John chapter 1 verse 4. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Kaa lawm. Phungthlubia a nan pakhat he pasarih. Bawipa ti hi halnak hranchonak a si. Sihmanhsehlaw hruh nih cun fihnak le cawnpiaknak kha zei ah an rel lo. Johan 11:25 Jesuh nih Martha cu keimah keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu thih hmanh thi sehlaw a nung lai. Ka lawm. Psalm 41 Bawipa ka cungah na zaangfahnak a dong lai lo ti kha ka hngalh. Na dawtnak le zumhawktlak na sinak nih him tein a ka umter zungzal lai. Ka lung. Philippi a nam pahnih a hme pariat mi dawi order i nawlngeih lam kha Thi tiangin a zulh vailam cung thihnak kha. Psalm 23, verse 1. The Lord is my shepherd, I'll have everything I'll need. Rethei le thilrit mi vialte kha ka sinah ra tuah u, cun dinhnak kha kan pek hna lai. Ka seihnam cu a bei u, kei cu nemnem le miteitur ka si caah ka nawl hi i cawn ve u, cun dinhnak kha kan pek hna lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil zong a zaang, tiah a ti. John 3:16. For God so loved the world that he gave one and only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have eternal life. Proverb 9 Klena amhe 5. Mihrut nih a pa hrimhnak kha zei a rel lo, sihmanhsehlaw mihrimhnak zei a relmi cu mifim a si. Proverbs chapter 15 verse 5. A fool spurns a parent's discipline, but whoever heeds correction from prudence. Salm 91. A kan hupphengtu Pathian. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah a dormi nih cun Bawipa, nangmah cu a ka chanhtu le Bawipa, nangmah cu a ka chanhtu le a ka hupphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kaan bochan an ti lai. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thihnak zawtnak vialte chungin him tein aan huhphet hrimhrim lai. A thla in aan huh lai i him tein na um lai. Zumh awk tlak a sinak nih khan aan huhphet lai i him tein aan umter lai. Zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih hna lai lo. Chun, chun ah ruahphak lo i a chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo. Mui lak i a ummi rai zong kha na ṭih hna lai lo i chun ceu i mi a that cuahmahmi ngal eo zong kha na ṭih lai lo. Na pawngah mi 1000 an thi ko lai, na velchum ah 10,000 zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih aan tong lai lo. Miṭhalo cu zeitindah dantatnak a inn kha na zoh lai i na hmuh lai? Bawipa cu chanhtu ah na ser i Cungnung Bik cu huhphentu ah na ser caah harnak zeihmanh nih aan tlunhnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh nih in a phan lai lo. Na kalnak kip i Na kalnak kip i aan zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. An kut in an in dop lai i lung ah na ke kha na khawn lai lo. Chindeih le rul kha na lamh hna lai. Chindeih ṭit nungnung le rul savai ṭhawngṭhawng kha na lap chih len hna lai. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka huhphenh hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun sau ka pek hna lai i ka khap hrimhrim hna lai, a ti. Bawipa sunparnak ca si ko seh. Ka lawm. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam i thihnak thlan khor chungin ka nunnak a kham. Cuca Bawipa ka nunnak kan pek. Ka sining dihlak in Bawipa kan thangṭhat. Ka nunnak um chung vialte kan thangṭhat lai. Hallelujah. Ka sualnak hi Bawipa na hmai ah thup khawh a si lo, na ka hngalh dih. Hmanhseh ka sualnak bang le rul lo in mi ṭha bang na ka cohlan maw ka Bawipa? Cuca Bawipa ka nunnak kan pek. Ka sining dihlak in Bawipa kan thangṭhat. Ka nunnak um chung vialte kan thangṭhat lai. Hallelujah. Nifatin ei awk rawl na ka pek, ka herhmi vialte zong na ka pek. Zeitik caan hmanh ah na ka philh bal lo. Nifatin lunglawm in Bawipa kan thangṭhat. Cuca Bawipa ka nunnak kan pek. Ka sining dihlak in Bawipa kan thangṭhat. Ka nunnak um chung vialte kan thangṭhat lai. Hallelujah. Cuca Bawipa ka nunnak kan pek. Ka sining dihlak in Bawipa kan thangṭhat. Ka nunnak um chung vialte kan thangṭhat lai. Hallelujah. Hallelujah. Pathian hmai ah kun hna usih. Kan phu kan tawk loin a dawtnak in lam a kan hruai zungzaltu kan Pathian. Nihin ni tiang na fale hi nunnak na kan pek caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Hi na kan pekmi nunnak hi kanmah thil ti khawhnak a si lo. Kan ṭhawn ruang le kan i hlawh ruang le kan ṭhat ruang zong a si lo. Na dawtnak na vel thawngin a si caah nunnak a kan petu kan Pathian na kan pekmi nunnak tawite caan tawite kan nun chungah hin sullam nei tein nangmah duh ningin kan nun khawh nakhnga ICBC member a hme bik in a ngan bik tiang nangmah nih lam kan hruai law kan theihter law Kan nunnak hi nangmah lei ah a hoimi, nangmah duhnak nun a cawngmi le a zulmi kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian tuzan caan ah a hlei in ngaihchiatnak a tongmi tlangval Thawng Sang nih a tantakmi nulepa chunglekhat u le nau vialte an caah thla kan cam. Bawipa fapa a hung cu zai a kum a hung tling tiah nulepa nih high school a dih tiah hnangam tein Bawipa na dawtnak an rel lio le a tlah tik le innchungkhur khar a hruai te tik ding ruahchannak tampi he saduh an thahmi um lio ah ruah loin mi kut a ton tikah hin an hrangah van zoh ah a sang i vulei an zoh ah a pih lio caan a si. Kannih na fale hna zong hnem khotu ngaingai kan si lo caah maw Bawipa ruahchannak thar a petu hna nangmah hung si law thazaang ṭhawnnak in an nunnak khahter ṭhan law hi thil a rit tukmi le a fak tukmi thihnak hi Bawipa nangmah bawmhnak thawngin a tei khotu an si khawh nakhnga a tuar khotu a ing khotu an si khawh nakhnga an cah thla kan cam. Bawipa Lai lei ah thihtakmi chungkhat sahlawh rualchan hna zong kan member an um. Hika hmun ah tantakmi hna zong an um. Bawipa an mitthli a hnawttu taktak le a hnawt khotu cu nangmah lawnglawng na si caah an nunnak ah tuar khawhnak, in khawhnak an neih nakhnga na sinah thla kan campiak hna. Bawipa a zaw a fakmi kan member ca thla kan cam. Micheu cu sizung ah an i thlop i micheu cu inn ah ai thlopmi an um. Damnak tlamtling hmu cio ko hna seh tiah na zaangfahnak kan in nawl. Cyrus pa ca zongah thla kan cam. Bawipa na zaangfahnak a cungah tlung ko seh. Nangmah nih zaangfah law damnak tlamtling zong hmu ṭhan ko seh tiah thla kan campiak. Kan fapa Moses Bawipa a dam lo bu tein na thangṭhatnak biakinn ah rak ra in na Baibal cathiang a relmi kan hmuh tikah Bawipa zeitluk in dah an dawt i zeitluk in dah nangmah biakinn chung i um a tlaihchan ti kan hmuh i Bawipa a nunnak kan zoh ah hin na sinah lawmhnak kan chim. Tuah khawh lomi a nei lotu Pathian na si caah a chung i a ummi damlonak vialte zong hi na hna tlak ahcun na thianter khawh ti kan zumh. Moses a nunnak a thar in na kut chungah kan in chanh. Na hna tlak ahcun Bawipa damnak nangmah nih kan pek piak ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa thinlung a ritmi na fale tampi kan um. Taksa in a zawmi na fale tampi kan um. Hika hmun ah rak chuakmi cio zong hi lungrethei vansang au sivang in a ummi na fale zong tampi kan um kho. Bawipa kan phurhmi phurhrit cio in kan luat khawh nakhnga na hnangam daihnak kan hrawmh law na zaangfahnak kan tehter law na ṭhatnak kan donter ko tiah na sinah thla kan cam. American ram ah kan um tikah Bawipa kan Pathian nunzia kan thiam khawh nakhnga le na dawtnak rel in kan nun khawh nakhnga nang tu a kan cawnpiaktu le fim a kan chimtu hong si ko sawh. Vawlei thilri nih a kan nenh tuk. Bawipa thil dang thil dang nih a kan nenh tuk tikah caan tampi ah kan nunnak hi sullam a nei lomi a lawh caan tampi a um. Bawipa nangmah umpinak kan herh. Nangmah lamhruai kan herh. Thinlung in taksa in thlarau in kan chungkhar cio kan damter ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian cu lawng si loin tu lio ah kan kaltak cangmi kan dawtmi Myanmar ram cu ral i tuk lio a si. Thisen tampi a luang. Ral tuknak ruangah Bawipa din ei a har i minung tampi chungkhar tampi cu zeidah zanlei ah kan ei lai ti ding a nei lomi tampi an um. Cu chinchap ah Bawipa tilian nih tu hi a fenh hna i minung tampi inn le lo zong a rawk i nunnak tampi zong a liammi an um. Maw kan Pathian na zaangfahnak Myanmar ram cungah um ko seh. Rammi hna nih zalonnak le luatnak an hmuh i hnangam te le lunglawm tein nangmah nih minung na kan pekmi nuhrin covo an tinco i lunglawm tein Bawipa khua an sak hmailei an cuanh khawh ve nakhnga na zaangfahnak an cungah um ko seh tiah thla kan cam. American ram zongah Bawipa tamra thim dingin November ah atu timhtuahnak um cuahmah dinnak tein nangmah nih chiti na thuh i na thimmi na fale na ram caah le vuleipi caah daihnak a phurtu na fale nangmah nih na thimmi hrimhrim kha mipi thinlung ah kan theihter law thimfung kan thlak tikah nangmah nih kan ram ca a ṭha na timi hruaitu ṭha kan hmuh khawh nakhnga kan zaangfah ko. Zanlei caan ah na thawngṭha a kan chimtu ding, na biathiang a phuangtu ding na fapa nunnak nangmah nih hmang law, ai timtuahmi vialte nangmah nih thluachuahnak pe law, a thei a ngaitu na fale kan dihlak caah ruahchannak thar, thazaang thar, nunnak thar a kan petu thawngṭha si khawh nakhnga na fapa nunnak le kan caan a tangmi dihlak na kut thiang chungah chanh in a kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Tuzan caan ah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat in um ko seh. A ra chuaktu nan zate cung zongah Pathian thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Dawtnak le zawnruahnak he tuzan hi caan hmang dingin caan nan rak ka pek tikah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kannih chungkhat hi kannih chungkhar lunglo le hna lo ruahnak le thinlung santlai lo khurkhuruat kho lo kan um lio ah Pathian thawngṭha tal in thazaang la hna seh ti duh ruah ah le cun keimah hrimhrim Pathian kawhnak, Pathian i thazaang peknak in Pathian thawngṭha in i ṭhangphawk deuh seh ti nan saduhthahnak ruangah caan nan ka pek a si ti hi ka theih tikah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Caan a ka vohtu kan pastor te le upa nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti hi hmasa bik ah chim ka duh. Hi Baibal Cathianghlim kan vun rel ta lai. Salm 23 a hme pali zawn te kha si lai. A thuk bikmi muinak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi, na ṭhiangṭhunh le na tanbo hi na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Thla kan cam ta lai. Dawtnak le zaangfahnak he nihin ni tiang lam a kan hruaitu Bawipa, nihin na ceu sunglawi na thawh ṭhan ni ah nangmah thangṭhat sunloih vui hnihnak hmang kho ding in caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, pumpak cio i kan nunnak ah hin Bawipa nangmah dah ti lo bochan ding le kan nunnak hrampi hohmanh an um lo. Bawipa, tuzan caan ah zei bantuk dirhmun le zei bantuk caan kan phak tik zongah Bawipa, nangmah lawng kan hnangamnak na si, nangmah lawng kan dornak na si, nangmah lawng kan thazaang na si. Bawi Bawipa, tuzan caan ah pumpak cio i kan nunnak ah hmailei kan nunnak lamthluang thluan ah a caan caan ah lunglawmhnak kan tong lai, a caan caan ah mitthli tlaknak kan tong lai. Cu cung zong ah cun Bawipa, nangmah dah ti lo hohmanh a kan khamhtu le Bawipa a kan hnangamtertu an um lo. Cucaah cun hmailei kan nunnak ah kan ton hnga dingmi thil ruangah nangmah tu kan in thangṭhat i nangmah sin tu ah Bawipa kan in ben i nangmah he tu hnangamnak kan lak khawhnak hnga ding caah le tuzan caan ah pumpak kan nunnak cio zongah nang nih chimh na kan duhmi nangmah Thlarau Thianghlim biathli biathup kan chim hram ko. Kan tikcu kan caan na kut thiang ah pin khamtu Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hi tukum thonghnih le kum 24 kum thar zing ah khan chairman ka rak ṭuan lio i ka chimmi bia te cu Hezekiah siangpahrang pa kha a zawtnak in a rung dam i Pathian a thangṭhatnak le Pathian biakinn chungah Pathian hla i thangṭhatnak ding le sinah lunglawmhnak bia chim ding kha ka rak chim bal. I thonghnih le kum 24 kum khat chung kan nunnak ah Bawipa tu hi bochan ko hna usih. Bawipa he tu karhlang ko hna usih. Bawipa tu hi ṭhangṭhat ko usih tiah khan ka rak chim bal. I thonghnih le kum 24 kan mun lam hna i sihmanhsehlaw vawleicung cu harnak ram a si, buainak ram a si, hnahnawhnak ram a si, ṭahnak ram a si, thihnak lohnak ram a si. Cu chungah cun kar kan vun hlan tik hna ah kannih zong kha damlonak ruangah January zarh hnihnak khan Kentucky lei ah kan kal i thlanga chung te sizung ah anmah UK sizung an ti i Lexington i University of Kentucky sizung dot 12 ah dot sarihnak ah thlanga chung kheng te caan kan va hmang i ICU nikhat hmanh i ṭhen loin caan kan hman tikah kannih nu le pa hna cu Kan taksa nih a celh hrimhrim lo, kan thinlung zong nih a celh lo, kan taksa zong nih a celh lo. Sihmanhsehlaw Bawipa hi a ṭha. Kan dam i rawl te cu kan ei kho i nifate sizung ah kan kal kho. I zan zongah kan fa nu le pawl nih thlanga chung kheng te caan pel lo tein Pathian dawtnak ruangah thi ṭha ngai nan hmang kho. I cutluk harnak kan tonnak cu tuzan caan ah hin Job cauk hmang in thazaang lak ṭi sawm kan duh hna. I kanmah minung sinak cun har kan ti nain Pathian nih hin kan caan khua hi a ṭha bik hin a rak khan. Kan caah hin Pathian nih hin zeimaw te te khin khua khi a rak khan i kan caah hin thil remrem a thuk bikmi muihnak kan tan lio zongah mitthli le hnaptuk he kan um lio zongah Pathian nih hin kan caah hin a ṭha bik in khua a rak khan ko timi hi tuzan caan ah Job cakuat Job tuanbia a ngan pakhatnak hmang khan thazaang lakṭi ning ah kan sawm duh hna. Hi tuzan cu sermon zong si lo tette khan in Pathian thangṭhatnak caan kan hmang ṭi hna lai ti hi hmasa bik ah sawm kan duh hna. Kan theih bantukin Job pakhat in panga tiang kan zoh a si ahcun Job hi Pathian a duh taktakmi miding, Pathian a ṭihmi, ṭhatlonak a hrial le a hrialtu mifel, miṭha, Pathian a duh taktaktu a si. I Pathian nih amah a duhnak kha a hmuh tikah thluachuah a pek ve i fa ṭha ṭha pasarih, fanu ṭha ṭha pathum, fa pahra a pek. Cu lengah zeidah a pek rih? Tu thong, tu thong sarih, kalauk thong thum, caw, cawtum ṭha ṭha, a tuah an tuah zanga, a pum pum thong khat a pek rih. Cu lengah la a pi lawng te zanga a pek rih. Mah lengah cun sinum tampi a pek rih. Pathian thluachuah donnak hi Pathian a ṭih ruang le Pathian hmaiah sualnak a hrial ruang le miding a si ruangah hin a si ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. I Job nih a fale a ṭhekkhiar hna ning hi kanmah kan fale ṭhekkhiar hna nak hin a ṭhekkhiar deuh lai dah tiah ka ruah. A fale hi miding a si caah Pathian a ṭihmi a si caah ṭhatlonak a hrialmi a si caah hin amah bantuk tein a fale hi a hruai ṭheo hna lai. I fanu ṭha ṭha fapa ṭha ṭha a ngeih hna i cu hna nih cun anmah le an inn cio ah an um i anmah le an caan ni cio ah khatlei tuah ruah khatlei kan chim si ahcun an birthday ni cio ah khan an unau rual nih sawm hna an far le khan sawm hna i an sawm hna i sunglawi tein nuam tein rawl an ei ṭi hna sapit an ding ṭi hna nuam tein caan an hmang ṭi ṭheo hna. I mah an caan a dih tikah khan a pa nih hin zeitindah a tuah ti cun an zate kha a kawh hna i rau rau ka sin ah ra tuah a ti hna i amah kha zingka tein a tho ti si. Zingka tein a tho i a fale pawl kha a cawnpiak hna. Cun a fale nih hin Pathian duhlonak hi an tuah sual ko hnga. An din an ei lio hin Pathian an philh sual ko hnga. Pathian duhlonak hin an um sual ko hnga tiah pakhat cio te hi khanghthawinak thlacamnak a tuahpiak hna ti si. Hi Pathian sinah an sual a si ahcun rak ngaithiam hna Pathian tiah a nawlpiak hna. Hi cutluk mifel, miṭha, fale a dawtu, fale a ṭhakkhiartu Job a nunnak kan zoh tikah hin Pathian thluachuah tampi a dong i nichuah lei ah hin milian ngan bik, mirum bik, minthang bik pakhat a rak si ti si. Hi mah Job pakhat in panga tiang ah hin vung lut ta usih law zohchimh zohchimh awk a tlakmi hi a pakhatnak ah miding a sinak, mifel a sinak, cun Pathian a ṭihmi a sinak, cun sualnak a hrialtu pa a sinak hi zohṭhimh awk tlak taktak ah ka hmuh. Tuzan caan ah pa kan tlawm nain hi kan biakinn ah hin kan bu ah hin pa tampi kan um. Innchungkhar kha hruaitu kan si i Job bantuk dirhmun a dirmi hi pa zeizat dek kan va si hnga. Fale Pathian lam i a hruaitu, fale caah thla a camtu, rai a thawitu, zingka ten tho i fale caah thla a camtu pa zeizat dek kan va si hnga ti. Cucaah cun Job nun hi tuzan caan ah hin a ra chuak kan zate nih hin i lak ding hi forh kan duh hna. I a fale caah hin biatak tein caan a pe, biatak tein thla a cam, biatak tein Pathian sinah a nawlpiak ti hi fiang tein kan hmuh rih. I cucaah cun fale ca hrimhrim ah hin a biapi i nu le pa, pi le pu, tu le fa caah hin kan nunnak hi a si ko. I tuzan le caan le bang ah kan fapa pakhat kum 18 te a simi nih an kan kaltak tikah hin thinlung a kuai ngai. Zeicahdah tiah mino cu a ṭhang chin lengmang dingmi an si i biakinn zongah bochan awk tlak le a lenglei zongah bochan awk tlak tampi a chuah kho hngami an si. Tar cu bisai kan si i nikhat hnu nikhat a tar chin lengmang dingmi kan si. Mino an ṭil an tlawt hi a paam ka paam hai ngaingai. I kei hi khua kip ah khua khuate khua sarih khuapi khua hnih ah hin cawngsa cu ka hei ṭuan ve lengmang i ka umnak sianginn paoh ah hin vawleicung a si bantukin thihnak lonak tete kan tong ṭheo. Ngakchia kan fale zong si, siasama pawl zong si, kan ton tikah hin ngakchia a leṭan sinh hrawng khi kan va si bik i kannih cu kum 15 an a tanglei pawl khi kum 5 lak kar hrawng kan va si bik i ngakchia an thi i ka thlah hna in ka mitthli tla zungzal, zeicahtiah ka zaang an ram tuk i a ṭhang hnga dingmi, fimnak tampi a cawng hnga dingmi, thil ṭha tampi a chuah kho hnga dingmi, a ṭhangcho dingmi a hun serka mi te an liam hi a paam ka paam tuk, ka paam tuk ṭheo. I tuzan caan zongah hi kum 18 te kan fapa nih ruah lo piin tuzing ah thawng an vun thanh i tuzan ah a nunnak a liam ti kan theih tikah hin ngaihchia ngaingai a si. I a nu zong nih thla fak piin a cam ṭheumi, champiak ṭheumi a si, Pathian bia a hroih ṭheumi a si. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah a nunnak a liam ti kan theih tikah hin zeicahdah a si hnga ti khi ruah ding tampi a um. I kan umnak, kan khua, kan ram, kan caan, kan kiang kan kap zoh tikah hin kan fale hi Pathian lam dah ti lo cu zeihmanh himnak a um lo. Pathian sinin dah ti lo cu luatnak a um lo. Hihi pa, pa le pawl nih kan theih bikmi le nu le pawl nih kan theih bikmi a si. I cucaah cun pa le pawl hrimhrim ṭan kan lak hi a hau tuk. Hi kan fale caah hin Job bantuk hin Pathian lei ah i mer le Pathian le thlacam hi biapi tuk ti hi vun chim tak ka duhmi a si. Cun Job a ngan pakhat a hme 14 19 tiang kan vun zoh a si ahcun Job hi Pathian hi tluk i a duhmi le miding mifel sualnak a hrialmi a si ko nain, Pathian thluachuah tampi a dong ko nain, Pathian nih Satan kha hmangin a fial tikah sunghnak temhnak lawng te kha a vun peh thluahmah. A pakhatnak ah zual ko pakhat a ra i na cawmtu vialte kha lei an thuan i rian an ṭuan lio ah khan la pawl kha a kiang ah khan an um, sorry, la pawl kha a kiang ah khan an um i mah lio ah cun Seba mi hna kha an ra ciammam i dawkaw an zate an ra lak dih hna. Mah lengah na sal pawl a cawng a hramtu hna le thuanpitu hna vialte kha nam in an thah dih hna cu tiah keimah lawng hi zual ko ah ka tang e tiah a ra chim. Mah hnu ah cun mah a vun chim chawng a vun chim dih ve cangka te ah cun zual ko pakhat a ra hoi. Zeitindah ti mei cu van in a rung tla ciammam i dahkaw na tuurun vialte kha na tuu vialte kha a kangh dih hna i na sin vialte zong kha a kangh chih dih hna. Pakhat hmanh an tang ti lo zual ko ah keimah lawng hi ka tang e ti. A pathumnak ah cu a vun chim chawng a dih ka cangka te ahcun zual ko pakhat a ra ṭhan i Khaldi mi hna bu thum in an i ṭhen i kalauk vialte kha an ramh dih hna, an lak dih hna. Mah lengah a khaltu na sal pawl vialte kha nam in an thah dih hna ee tiah a ra ti. A saṭil ngeihmi vialte, a sal ngeihmi vialte kha ni nikhat ah an thi dih. Hei siter usilaw kan ngeihchiahmi nikhat ah hin va tlau dih seh law, va lo dih seh law. Cun kan saṭil vialte, hika cu saṭil ngei cu kan va um hna lo i, Laitlang lei, Kawl lei kan zoh, kan zoh si ahcun kan ngeihchiah vialte, kan ṭilvai vialte khi hei, hei tlau dih seh law, zeitluk in dah kan lung va fah hnga mu. Tulio kan ram chiat ruangah kan, kan, kan khua, kan inn kan lo a him ti lo. Khoika paoh ah minung hmanh kan him ti lo. I kan sungtemmi inn le lo le ngeih le chiah le duh paoh i miṭhalo pawl i an fir le an lak vialte kha a ta a tongmi nih vun ruah tik khan zeitluk in dah lung a fah hnga te. A saṭil ngeih zat hen thong hlei khat le zanga nikhat ah an thih dih tikah a fak ngaingai ko lai, har ngaingai ko lai. I daya Falam peng Tlorzan khua han kan rak um bal i cu ahcun sia kan rak zuar ve sipi ṭha ngai te pakhat hi kan rak ngei. Cu kan sipi cu fa vun hring i fa thla hnih hrawng a si ah khin khum ah a tla, a thi ai. I a sipi thih lawng cu si lo, a fate kha a pi kawl khan a pawi ka kip te kha vak. Mah tikah khan a fate ka hmuh tikah khan a pi ka sian lo he a fa ka zaangfah he ka mitthli bak a tla ka ṭap. I siapi pakhat ruang hmanh ah ka mitthli va tla va ṭap ning va, va, ka va ṭap i hi vialte a ngeihmi liangluang saṭil ma hi liangluang an va thih tikah zeitluk in dah a thinlung an khan sang hnga ti khi ka ruat. Hi ṭilva lailei um lio i a zuami nih cun nan hei theih cio lai zatlak a fah ning khi ti. I Job hi a lungfak ngaingai lai dah. I mah cu hnu ah cun Job cu lungrethei le ngaihchia ngai um lio ah pakhat a ra ṭhan hoi i zualko pakhat nih zeitindah ti rih na fale kha upa bik inn i an i nuamhsaih lio le rawl an ei zu an din lio ah sipit an din lio ah khan ramlak in thli a rung hrang ciammam i na inn kha kilin a kilkil li bak hin a tla i na fale pawl kha an zate an nenh dih hna i an thi dih ee tiah ti. Fa pahra fapa ṭha ṭha fanu ṭha ṭha pahra a ngeihmi kha nikhat bak ah anmah inn cicia nih a nenh hna i an thi dih. Zeitluk in dah Job caah hin tuar va har lai ti ka ruah te khan ka ruat kho bak lo. A dawt tukmi hna, nifate a cawnpiakmi hna, thla a campiakmi hna, khanghthawinak a tuahpiakmi hna, a fanu ṭha le fapa ṭha ṭha, a cucu la zaza, a nono la nalnal an si lai. Mah vialte ni nikhat ah an fung thih dih hrimhrim kha cu a tor a tor awk bak hi a ṭha lai lo. Hi sihmanhsehlaw Job nih cun zeitindah a ti, zeitindah ṭah hlah a rawh, zeitindah a kio a ai ti kha Silon Bible ca chungah kan Bible chung kan hmuhmi cu a hme pakul ah a timi cu khi tikah Job cu a tho i a puan kha a thleh hna, a lu aa kongh, vawlei ah a bok i Pathian kha a biak ee ti. Kannih si usila cu kan ṭap hmasa bik ko hnga, kan rak hmasa bik ko hnga, kan kio hmasa bik ko hnga. Thi le lo kan ton tikah zeidah ra hmasa bik, kan ṭap hmasa bik ko. Annih cu a ṭap ti um lo. A puan kha a thleh i a lu aa kongh i vutcam aa phul vawlei lakah a bok. Cun zeitindah ti rih? Aa thawh i ka nupa chungin taklawng in ka chuak i ka nupa chungin ka nupa chungin taklawng in ka chuah bantuk khan taklawng in ka kir ṭhan ko lai ee ti. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan, Pathian min cu thangṭhat um ko seh a ti. A mak taktak hi ka ruah lengmang tikah hin ka tonmi he ka vun tuak tikah hin ka ruahnak nih a phanh bak in phan lo. I Pathian min a thangṭhat. Cun a tangah Pathian kha a mawhthluk lo, Pathian kha chiat a serh lo ee a ti. Pathian kha a mawhthluk lo. I kan hnulei kanmah thil tonnak kong ah tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu caan saupi sizung ah lungrethei ngai in kan um he tiah thla kan cam. Cun he a si khawh chungin kan i zuam i a damnak dingah Pathian sinah thla kan cam. Hi cingla rualchan zong nih he an kan ṭanpi, nanmah zong nih he nan kan ṭanpi, thlacamnak in ka kip ten vawlei cung kan thei hngalhmi le Pathian mi hman le cun pastor le sayate tampi nih thla nan kan campi. Cun peknak le chanhnak phunphun he nan kan hnemh, nan kan umpi. Sihmanhsehlaw Pathian nih Job cungah a tlunter bantukin kannih zong ngaihchiatnak kan ton tikah har ngaingai a thuk bikmi muihnak chungah kan kal. I tlawmpal te bahutu ṭah bantuk i vun chim ka duhmi cu kannih kan rak zawtnak kha pancreas a si. Pancreas timi hi sibawi pawl kha keimah zong nih khan ka hal hna. I pancreas timi hi a si a um maw tiah pakhat nak ah ka hal. Vawlei cungah pancreas hi a si um lo ee tiah sibawi nu nih a ka leh. Mah cu mah cu vawlei cung hi tluk i American hi tluk i si sivai thiammi um hmun i pancreas si um lomi cu zeidah a si hnga ti khi ka khuaruah a har. A si hi a um lo ti si. Kanmah zong kan zawt lio ahcun a si hi pakhat hmanh an hmang lo i vei nat chawknak tu khi fahdaihnak tu khi tu le tu an chunh tu le tu an chunh a fak an ti paoh an chunh. I zeitindah aa thawk ning si tiah sibawipi pakhat ka ka hal i hnithang hi a ti hnithang hi a nawi hnithang hi punghman a si lo tikah khan mak kha hnithang khan pancreas ah hin a kal a ti. Pancreas ah a kal i mak kha a nawimi a ṭha lomi nih khan zawtnak kha va chuahter a ti. Mah zawtnak ruangah khan a pancreas kha a phing a ti. Mah a phingmi nih khan a dangdang pawl vialte zong kha a phinter dih a ti. I mah hnu ah khan a phinmi kha a hung zual tik le a serious tuk tikah a kuai. Mah nih khan a dangdang pawl kha a ei hna a ti. I cucu pancreas a kal ning kha a si. I a pancreas chung khan kan pawpi ah kan pawpi chungah mak kha a ti kha lut i anih cu acid le a ngan dat pawl kha si tikah kan pawpi chung i kan rawl eimi vialte hi a sa chitu kha si. Hi mah kha America ah hin kum khat han ting hnih hrawng hi minung hi mah pancreas in an thi theo ti si. Hi mah ca cun mah hi bantuk zawtnak ton le ton lo theih ding ahcun zeidah a let khana si ti ahcun paw a fak, lung a mit ti si. A caan caan ah lungmi khin tluk sual ti bantuk zong khi a um kho ti si. Hi mah ca cun pancreas si le si lo theih ding ahcun hnit kha check theo kha a hau ti si. Hi kan hnit ah hin mah kha bantuk a nawimi le a ṭha lomi a um si cun mah kha a herh ahcun hnit kha lak a hau ti si. Mah cun hnit lakmi tampi an ummi khi mah ca cun a si. Hi a pancreas zong kha lak khawh a si. Lak ah zong ah mah kha pancreas lo khan nun khawh a si. Cun si kha nikhat a tlang khat khi ei i mah ti khan tar tiang um khawh a si ti si. I atu han pancreas zawtnak mah kha bantuk si ei hau lo i hnit lei ah hin si an ronh piaknak sizung hi hmun li hmun nga ah khin America han a um cang ti si. I cucu theihkauhnak a tlawmpal te ka vun chim. Hi Job kong ah hi tluk hin harnak rak tuar hmanh seh law a donghnak i Pathian a thangṭhat le a Pathian nih a ka pek i Pathian nih a lak ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh timi hi sizung kan um lio ah cun mitthla kan ton lio ah mah hihi ka thazaang lak biknak a si. Cucaah cun tuzan zong ah hin nannih zong thazaang la ve hna seh ti kan duh ngai hna. I minung cu hohmanh zungzal a nung dingmi kan um lo i zungzal kan nunnak hnga ding cu vanram tu kha a si. Hi cucaah cun vawlei taksa kan nun lio ah hin mitthli tlaknak a tong dingmi kan si, harnak a tong dingmi kan si ko. I cucu zawn ahcun mah Job a timi bia ka te hin thazaang la cio si ti hi vun bet rih ka duh. I cun kan dam lo lio i tette khan ding ka vun duh bikmi cu hi kan kan va kal tikah khan khuasik a si i snow tlak lio a si. Thing le ram hnah pakhat hmanh um lo lio a si. Kan va phan i sizung ahcun kan um i ma khan phunphun kan zawtnak le kan i khinhramnak le cun nanmah nan kan khinhramnak kha cu tampi khi chim ding a um i khakha cu vun lanh ta ko rih ning law i mah kha February ni 18 zan ah khi a thaw dih deng bantuk khin a tui tuihlut cawpi a kuai tikah kan um. Hi mah kha Pathian nih a vun kan domhtlaih ṭhan i an vun tuah khawh ṭhan i mah khan kan vun ka vun in cawng hram ṭhan i vui hnih vui thum kha a rung cai ṭhan. Pathian nih khan thaw le dang te kha vun pek ṭhan i June ni hnih ah kan liam tak. I cu chung vialte zong ah cun an kan cawng hramtu an kan zohkhenhtu a bik in khika i a va ummi si hna seh anmah siangngakchia rual zong si hna seh cun Kawlram i sianginn a kaimi PhD a kaimi minung pali panga khi an um ve. Mah cu hna innchungkhar khar anmah Asbury Kawlmi mita suh tiah khan an i ti hna i cu hna i conghhramhnak siseh cun Lexington nuhlawn te pawl i Lexington, Lexington mita suh i an conghhramhnak hna siseh hika kanmah ICBC in siseh cingla rualchan vialte siseh pastor le chungkhat vialte conghhramhnak hi vun chim ahcun chim cawk lo taktak khi si. Thlali thlanga chung hi a tam tuk i kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna seh. I khakha tette khannak ka vun duh bikmi cu June thla ni hnih a liam tikah hin June thla ni hnih hi sianginn vialte an i lim dih cang si. Kan tu le tete hi siang kai lio an si. Tuzan i rethei le thilrit mi hna ka sin ah ra u timi kha upa deuh kha si. I Mah hna kan tu le tete hi sianginn an kai lio si tikah khan bianabia ah mah kha February ni 18 ah khan kan liam tak seh kan tu le tete sianginn kai kha hi kan ratpi an hau lai i an sianginn kai ding ah khan va kalpi ṭhan kha va hau hnga. Asinain Bawipa a ṭha, cu zong cu Pathian nih khan a kan luatter. I June thla nihnih a vung si tikah khan siangngakchia dangdang zong kha siangkhar a vung si. Cu lengah anmah khi ka i sianginn a kai liomi pawl zong kha an i manh caan le an siangkhar a vung si kha a si. Cu tikah khan Pathian nih hin kan caah hin thil ṭha taktak hi a rak kan khanpiak ko. I khintu le hramtu tampi zong kan fale tete zong nunau nu tete zong Pathian nih a zaangfah hna i damnak a pek hna i zan fate zan khat hmanh pelh loin thlanga chung an congh tikah hin Pathian hi a ṭha tuk. Kanmah nuva zong kanmah nupa zong kan dam i nikhat hmanh pelh lo tein kan kal khawhmi hi Pathian a ṭha tuk ti hi tette khan chim ka duhmi a si. I hika kan ra phak tik zongah nanmah bupi hrim ṭhiamṭhiam nih nan kan fimhlawm zei har haimi paoh te nan kan fimhlawm lengah Khrihfabu in siseh, CBC USA lei in siseh, hika khuachung ummi pastor vialte in siseh, minung tampi in kan tuamhlawm i kanmah nih cun hika i hiti rak phorh hmanh hi kan caan caan ahcun kan lung a nuam lo, kan lungre a thei. Zeicahtiah member an si lo caah. Sihmanhsehlaw cu hmanh ruat lo cun ṭha tein nan rak kan fimhlawm tikah kan hna ngam tuk, kan i lawm tuk i hi vialte zong hi kanmah ṭhat ruangah si lo, kanmah thil ti khawh ruangah si lo, nanmah dawtnak ruangah a si i nanmah i nan kan dawt tuknak ruangah hin a si i cucaah cun hi vialte zong hi Pathian khuakhan a si i cu lawng si lo, tuzan caan ah a thawk in mitthli tlaknak a thuk bik mitthli tlaknak kan ton lio, kan khuaruahhar vansan lio thawk in tu caan tiang ah hin kan thinlung cu zeitin hmanh khin i remh awk a ṭha lo i caan caan ahcun kan i hngelh lio zong hi kan i hlau ṭheo, kan i hlanṭhang ṭheo, zan hna kha it kho lo in kan um ṭheo, caan caan ah rawl ei zong a thaw lo ti bantuk hin kan um ṭheo. Hi cu cu ca tu ahcun ani tam khua sau ahcun Pathian nih a kan chawn te ko lai. Nanmah zong na thlacam kan bawm rih u ti zong ka van chim duh fawn. I kan Bible relmi ah khan Salm 23 a hme palinak zawn te ah khan a thuk bikmi muihnak horkuang chungah kal hmanh ning law Bawipa ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi timi bia fangte hi hi bantuk caan kan ton tikah hin ho paoh nih hin tlaih tlang ah i tlaih usila ti fak piin cah kan duh hna. I na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih hin ka hna a ka ngamter. Tunai ka chim bantuk khan Job hi hi tluk hin harnak a tong. Hi tluk hin a ngeihchiah vialte zong an lo dih. A fale pawl vialte zong an lo dih. A inn tuar ning hi a har tuk. Sihmanhsehlaw hi Bible cacang hin Job i nunnak hi kan zohṭhimh tikah cun zeitluk hmanh in a ngeihchiah vialte, a fale vialte thi dih hna hmanh sehlaw Pathian aa bochan i Pathian aa tlaih i Pathian hmai ah a bok i a biak i Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai tiah a ti bantuk hin kannih vialte zong nih hin hi Bible cacang hin ṭan la usih. Nikhat khat kan tong kho, nikhat khat kan ngaih a chia kho, nikhat khat kan ṭap kho, nikhat khat a fak bikmi horkuang chungah kan kal kho. Zeicahtiah minung thaizing caah hin zeitindah ka si lai tiah program cu kan suai. Sihmanhsehlaw minung nih kan theih lomi cu zeitik ah dah ka thih lai timi hi hohmanh kan thei lo. Thaizing zeidah ka cang lai timi hi kan thei lo. Hi tuzan tuzan lei caan zong kan theihmi kha kan fapa kum 18 te nuam ngai in a um ko lai, nuam ngai in hawikom he an um lio ah kha bantuk a ton tikah tuzan lei caan ah a nunnak a liam ti kan theih. Hi nizan ti ni ah Hakha lei ah kan pahmong i a nau le pakhat nih a kan liamtak, nizan ah pakhat nih a kan liamtak hoi. Zarh hnih chungah an unau hnih te an kan liamtak tikah a nu le pa zeitluk in dah an tuarh lai mu. Hi bantuk hi hohmanh nih kan duhmi si lo hmanh sehlaw kan tong lai lo tiah kan chim khawhmi amah khan hohmanh kan ngei lo. Mah cah cun hi bantuk kan tonnak hnga lo ding caah hin Job bantuk hin kan fale zong kha Pathian sinah lamhruai an hau. Job bantuk hin kanmah zong din kan hau, fel kan hau. Cun Pathian ṭihzah le ṭhatlonak hrial kha kan hau. Cu lawng si loin Pathian lei ah fakpi kan fale he kar hlan kan hau. Cun kan a thuk bikmi muihnak i kan kal lio zongah, ṭahnak kan ton lio zongah, mitlaknak kan ton lio zongah hi Job bantuk hin Pathian lei ah aa mer i ṭan la khotu kan sinak hnga ding caah kan tuzan i kan chim chun a ṭha um si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram seh. Tampi ka lawm. Kan zapi kan van dir ṭhan hna lai. Amen. Fapa ngeihchun te hmanh zuah hin loin a kan pe siangtu sertu Pa Pathian i a dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu hi thawhṭhan ni sunglawi atu zanlei suimilam caan ah Pathian thawngṭha aa hrawm i Pathian a thangṭhat ṭimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.